L'homme fuit l'asphyxie, l'homme dont l'appétit hors de l'imagination se calfeutre sans finir de s'approvisionner, se délivrera par les mains, rivière soudainement grossie. L'homme qui s'épointe dans la prémonition, qui déboise son silence intérieur et le répartit en théâtre, ce second, c'est le faiseur de pain. Aux uns la prison et la mort, aux autres la transhumance du verbe. Déborder l'économie de la création, agrandir le sang des gestes, devoir de toute lumière. Nous tenons l'anneau où sont enchaînés côte à côte d'une part le rossignol diabolique, d'autre part la clé angélique. Sur les arêtes de notre amertume, l'aurore de la conscience s'avance et dépose son limon. Aoutement, une dimension franchit le fruit de l'autre, dimensions adversaires, déportées de l'attelage et des noces. Je bats le fer des fermoirs invisibles. La lanterne s'allumait. Aussitôt une cour de prison l'étreignait. Des pêcheurs d'anguilles venaient la fouiller de leur fer les rares herbes dans l'espoir d'en extraire de quoi amorcer leur ligne. Toute la pègre des écumes se mettait à l'abri du besoin dans ce lieu. Et chaque nuit, le même manège se répétait, dont j'étais le témoin sans nom et la victime. J'optais pour l'obscurité et la réclusion. Étoile du destiné, j'entr'ouvre la porte du jardin des morts, des fleurs serviles se recueillent, compagne de l'homme, oreille du Créateur. J'ai lié les unes aux autres mes convictions et grandi ta présence. J'ai octroyé un cours nouveau à mes jours en les adossant à cette force spacieuse. J'ai congédié la violence qui limitait mon ascendant. J'ai pris sans éclat le poignet de l'équinoxe. L'oracle ne me vassalise plus. J'entre, j'éprouve ou non la grâce. La menace s'est polie, la plage qui chaque hiver s'encombrait de régressives légendes, de sibylles aux bras lourds d'orties, se prépare aux êtres à secourir. Je sais que la conscience qui se risque n'a rien à redouter de la plane. Le poète est retourné pour de longues années dans le néant du père. Ne l'appelez pas, vous tous qui l'aimez. S'il vous semble que l'aile de l'hirondelle n'a plus de miroir sur terre, oubliez ce bonheur. Celui qui panifiait la souffrance n'est pas visible dans sa léthargie rougeoyante. Ah, beauté et vérité fassent que vous soyez présents, nombreux aux salves de la délivrance. Comment vivre sans inconnu devant soi? Les hommes d'aujourd'hui veulent que le poème soit à l'image de leur vie, faite de si peu d'égards, de si peu d'espace et brûlée d'intolérance. Parce qu'il ne leur est plus loisible d'agir suprêmement dans cette préoccupation fatale de se détruire par son semblable, parce que leur inerte richesse les freine et les enchaîne, les hommes d'aujourd'hui, l'instinct affaibli, perdent tout en se gardant vivants jusqu'à la poussière de leur nom. Né de l'appel du devenir et de l'angoisse de la rétention, le poème, s'élevant de son puits de boue et d'étoiles, témoignera presque silencieusement qu'il n'était rien en lui qui n'existât vraiment ailleurs, dans ce rebelle et solitaire monde des contradictions.